jino jar ñan eok, im ij kaṃṃoolol ñan eok. Ej aō men in joortak ñan eok. Ejjeḷọk bar men kōm naaj lewōj ak nōbar kein am ilo kaṃṃoolol kab aolepen am kōmij lewōj ñan eok. Kōjepḷaak wōj bwe kwōn kōṃṃane ta eo kwōkōṇaan kōṃṃane ñan mour ko am. Kōjeraaṃṃan rein raar itok, baaṃle kein raar kobatok. Kab jokwe otemjej rej koba rainin im kōmij koba ilo awa in, jej bar lewōj nōbar im utiej ñan eok, kaṃṃoolol eok. Eñin ej Anij eo kōmij leḷọk utiej im kōmij lewōj kaṃṃoolol im nōbar. Eñin ej Anij eo am rainin, ej Anij eo kōmij wūjtake. Eṃṃan awa in kōmij eñjake. Āinwōt an ro jet bar eñjake ilo ijoko rej kabuñ ie im rej nōbar. Hallelujah. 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 Aiboojoj. Hallelujah. Amen. Amen. Eṃṃan. Mejatoto in jej eñjake ilo awa in. Bar juon lewōj, bar juon jeraaṃṃan ñan kōj wōj jaar kobatok rainin. Kwōnaaj ṃōṇōṇō ke en ba amen. Amen. Āindein wāween dein. Ekwe, jenaaj jutak ippān doon. Ilo ad leḷọk jet alen nōbar im kaṃṃoolol. Jenaaj etal wōt ilo awa in eṃṃan im kōtḷọk bwe Jetōb eo an Anij en itok im eṃṃakūt ippād ilo iien in eṃṃan. Men eo eṃṃan in ijo Jetōb ej pād ie im ej wōr im jej aikuj eṃṃakūt ippān im ewōr anemkwōj. Amen. Ekwe, jemaroñ ke jutak, kajjitōk ippān aolep rein raar itok. Jenaaj jutak ippād im leḷọk jet alen nōbar. Im jabdewōt men eo kwōkōṇaan kōṃṃane ilo aṃ nōbar, iban ba kwōn jab, bwe eñin unin ad kar itok. Jaar itok bwe jen leḷọk men eo me jej pojak in leḷọk ñan e ilo jabdewōt wāween. Ñe kwōj anemkwōj ilo al kein im kwōj eñjake an Irooj uññūr eok, ekwe, jen wōnṃaanḷọk wōt im leḷọk juon nōbar eṃṃan. Juon juon, wōnṃaanḷọk. Ñe kwōkōṇaan kabuñ aolep kain wāween ko eṃṃan, Irooj ej ṃōṇōṇō kake. Amen. Ekwe, jen leḷọk nōbar. Kabuñ ñe kabuñ, ñe kabuñ. Eṃṃakūt ñe eṃṃakūt, eṃṃakūt ñe eṃṃakūt. Hallelujah. Amen. O, ij nōbar eok. O, ij nōbar eok. Ilo ṃōrin an Anij, ij nōbar eok. Ilo ṃōrin an Jisōs, ij nōbar eok. wōnṃaanḷọk wōt, bar juon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jen ijutak im iọkiọkwe doon im kōjeraaṃṃan doon. Ñe enaaj jañ al in, juon letok juon al in, idik pein doon, kōjeraaṃṃan doon. Āinwōt ke juon in eṃṃan, jen ijutak im iọkiọkwe doon im good morning doon im ba Anij ippaṃ. Kwōlukkuun eṃṃan eo kobatok. Lewōj jabdewōt naan eo me epellọk būruōṃ ñan aolep im leḷọk naan in kōjeraaṃṃan. Wōnṃaanḷọk, letok juon al in iọkiọkwe. Amen. Koṃṃool Jisōs. Eṃṃan aṃ pād ijin. Aikuj in ñan e. Jeraaṃṃan ñan aolep, iọkwe ñan aolep. ḷap peier ñan lañ, aolep, aolep ro raar itok. Kotak peim ñan ilañ. Ñe ej wōnṃaanḷọk jar, kwōn bar jar ippa, jen jab bar jar ippa, joortak būruō. Ilo ad leḷọk jabdewōt aikuj eo epād ilo būruōd. O, aet Irooj Jisōs. Kōmij eñjake aṃ pād ijin. Kōmij eñjake presence eo aṃ ej pād ijin. Liboror im anointing im Holy Ghost im o kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Kijeek eo aṃ en itok im waḷọktok ioom. Bōk aolep aikuj kein ippaṃ wōj kajjojo. Aet, kwōj lo aikuj kein am Irooj. Kwōj lo aikuj kein an rein raar kobatok. Im ña ij errā ippāer. Kōmij errā ippān doon kōn aikuj kein rej pād ilo būruōm. Aolep iien kōm ri aikuj. Ikijjien financial, ikijjien jikin jokwe ko am, ikijjien jikin job, ikijjien aolep jabdewōt kake im aolep aikuj. Kōmij lewōj nōbar, lewōj utiej. Eṃool bwe kwōj jañin likjab jān aikuj kein am. Kōmij lo wōt ke kwōj Anij eo ej kake. Kōmij lo wōt ke kwōj lo aikuj ko am. Eṃōj aṃ lo men kein kōm ar aikuji. Rainin eṃōj aṃ letok ñan kōm. Im rainin kōmij aenōṃ jān aikuj wōt. Toon wōt am pād im mour. Kōmij ri aikuj. Im kwe eo kwōj Anij in kake. Kwe eo kwōj inne im rainin im indeeo. Kwe eo kwaar kake ñan ro ṃokta, unin aṃ ba ña e, ña eo. Kōnke kwe eo kar ippān Ebream, kwaar lo aikuj eo an, kwaar kake aikuj eo an. Ippān Aisak im Jekob. Ñe kwaar kake ñan rein, rainin kwōj bar kake ñan kōm. Eṃool bwe ejjeḷọk juon Anij in āinwōt kōmij itok ñan e im leḷọk nōbar utiej. Ej Anij eo am. Anij eo kōmij kaṃṃoolol e bwe kōm maroñ in pād ijin. Rainin ewōr juon Anij eo kōmij itok ñan e. Ej Anij eo ej make wōt, ejjeḷọk bar juon ijellọkin. Anij eo kōmij leḷọk utiej im nōbar. Ejjeḷọk am naan, ejabwe naan ko am ñan am kwaḷọk kadkadin. Kwaḷọk wāween jokwan utiej kab depakpak im laḷ in iọkwe in aṃ. Āinwōt aṃ kar kōṃanṃan lañ im laḷ im men otemjej kōmij lo ke men kein reḷḷap. Eṃool bwe ewōr juon Anij eḷap ear kōṃanṃan aolep men otemjej. Im aolep aikuj kein Irooj im kōmij inepata ke elōñ iien kōmij kajjitōk im kōmij aikuj. Men kein ededeḷọk am jeḷā. Ededeḷọk am jeḷā kōn aikuj ko am. Kōnke kwōj ba ilo naan ko aṃ bwe kwōpojak aolep iien ñe ro doṃ rej kūr ñan eok. Eñin ej janra an ro nejim rej jitōnbōro ñe rej jar, ekajoor aer jar. Im ej eṃṃakūt tūroon eo aṃ. Kōnke naan in jar ko an ro rikarijeran rej kōṃṃakūt tūroon eo aṃ bwe kwōn maroñ in jilkinḷọktok jeraaṃṃan im kake im aolep wāween men ko kōmij aikuj eok ippaṃ Irooj. Ejjeḷọk bar juon kōmij kūr ñan e ilo awa in. Ak Jeova Anij in men otemjej, im eo ear jilkintok eo kōmij tōmak ke ej Messaia eo. Im kab jilkintok Jetōb Kwōjarjar epād ilowaan ṃwiin. Eñin kōmij errā ilo aolep men otemjej kōmij jar im claim e im kajjitōk kōn bōtōktōk eo ear tọọrḷọk im Jetōb eo ear letok im epād ijin rainin. Aolep men kein kōmij claim e ilo etan Jisōs am Ri Lọmọọr. Im aolepen ro doon Anij ren ba amen. Kwōnaaj ṃōṇōṇō bwe eṃōj an Irooj kake aikuj eo an, amen. Hallelujah, eṃṃan ad pād ijin, eṃṃan aō in jej eñjake. Jemaroñ ke alen alen, Anij iọkwe ear kapooḷ eō. Juon juon, wōnṃaanḷọk. Im ij leḷọk ñan deacon eo juon wōntaḷ bwe en wōnṃaanḷọk bōk part eo an juon kōn men in leḷọk ko ad. Hallelujah. Anij iọkwe. Ro rejeḷā alen ren wōnṃaanḷọk. Jen jutak wōt ilo awa in eṃṃan jej eñjake. Epād. Ñe kwōjeḷā alen, leḷọk aolep men, nōbar, kōmaatḷọk. Hallelujah. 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 Iọkwe kab jouj eo aṃ ej jañin jeṃḷọk. Iọkwe aolep. Iọkwe eo an epād aolep jikin. Epād ijeṇe kwōj pād ie. Iọkwe eo aṃ. Nōbar eok Jisōs. Hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Kabuñ kōm kōn kwōjarjar eo aṃ. Kōttoḷọk aolep men in kaamijak, men in jorrāān. Letok Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Kajjojo iaam. Kōmij lukkuun nōbar eok. Kōmij lukkuun nōbar eok. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Iar ba eban likūt kajjojo iaad bwe jen make iaad. Ke jaar pād ilo jokwe me rerttoḷọk im remarok, jaar kūr ñan e. Ekar lo kōj wōj kajjojo. Ejeḷā ta eo jej aikuji. Kein ke tikōn in ear kajjitōk kōn kajjitōk ko ad kajjojo. Jaar kōṃṃan divine connection ñan jerbal in ad. Aolepen, aolepen aikuj ko aṃ kajjojo. Kwaar aikuj, ijeḷā ke kwaar aikuj juon waṃwa, juon ṃōṃ eṃ. Jet men ko me jejjab maroñ, kanniōkid eṃōjṇọ. Ak Irooj juon ekajoor eo me kwōjarjar wōt im kwōjarjar wōt im kwōjarjar. Joñan kwōban lukkuun kalimjeke. Kwōj eñjake wōt. Eo Anij eo me jej jerbal ñan e, Anij eo me eṃool. Ejjeḷọk juon anij ijellọkin Anij in. Ejjeḷọk juon ijellọkin Anij in. Elōñ iien jej lack ilo jerbal jidikdik ko ad ilo laḷ in. Ak elukkuun iọkwe kōj eban kōtḷọk bwe jen make iaad. Jej juḷọk iien ko ad ilo town ko ad, kapijuknen ko ad bwe jen itok bwe jen roñjake, nōbar e, pukot e. Jej eñjake, jejeḷā ke epād ijin. Ejejjab kajjidien ilo jerbal in an. Eñjake eo Jetōb Kwōjarjar ej iṃwe kajjojo kōj. Jej eñjake. Hallelujah. Ke ij eñjake an Jetōb uñūr eō. Ear lukkuun eddek būruō ke jibboñ. Ak ij kaṃṃoolol Anij bwe Anij ej jerbal ñan e. Anij eo eṃool. Ejjeḷọk bar juon Anij ijellọkin Anij. Eṃṃanḷọk pād ilo ṃweo Anij jān jabdewōt. Plan ko ilo lake ko, rock ko. Jej aikuj jar kake bwe Anij en cancel e aolep ṃakūtkūt eṇ an Setan. Bwijin armej jejjab lo aer itok ñan jikin jar. Baaṃle, baaṃle kein ad kajjojo. Eṃōj aer jakoḷọk aer jar. Jen kotak er, būrueir. Juon būruon iọkwe. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Kwōmaroñ jouj im Jisōs. Koṃ eṃṃool. Hallelujah. Eṃṃan aṃ pād ijin, Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Ak inaaj itok wōt ñan part eo, part in leḷọk eo ad ñan jerbal eo an Anij. Ḷaptata men in joortak ko ad. Ṃōttan 10 im jaba eo. Ikōṇaan bwe ñe kwōj jaba kōn $1, ij jab pooje eok, ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn kaḷapḷọk jidik. Ejjab meḷeḷein jej pooje eok. Kwōjeḷā jet oṇāān jarom, eḷap an kaamijak. $1 eban kōḷḷā jarom ṇe. Im ij jab ba kwōn pooje eok, ak ij kajjitōk ippaṃ āinwōt juon aṃ brother ilo jerbal in an Anij. Kōjro ej brother, kōjro ej aō sister. Ñe jenaaj ilọk ñan aelōñ an Anij, iban ba nejin nejū ke. Kōjro naaj juon wōt level. Im ñe kwaar kobatok ilo jọteen in, ijeḷā ke imin in aikuj jako. Aikuj jako jaba kōn $1. Ṃōttan 10 ko raikuj jiṃwe. Im raikuj jerbal, ejjeḷọk juon ejjab aikuj ṃōttan 10. Men in ej itok wōt ñan jerbal in an Anij. Rikaki eo jemed me jej lukkuun kake im jutak likin. Ej bōk an mour jān e. Malakai ej make ba, Anij ejjab oktak, eban oktak. Ñe ear Anij in inne, ej Anij in inne. Rainin im ñan indeeo. Amen. Jaba eo aṃ kwōn jibwe, ñe $1 kwōn jibwe im ba, Irooj, enaaj jelṃae bwe en ḷapḷọk. Ekwe jojo pād ippaṃ. Būruōṃ. Ṃōṇōṇō ilo būruōṃ en kaḷapḷọk. Ri pālle raṇe ke ṃōn jar kaṇe rej ḷap im lukkuun maximum joñan aer kilep. Rejjab jaba kōn $1. Ak rej bar jerbal ilo ṃōn bao, ṃōn Walmart im karreo ilo hospital im. Ak rejjab jaba kōn $1. Rej jaba kōn joñan eo me Irooj ej kōnono būrueir. Dān ṃwiin ebar ḷap oṇāān, $1 eban kōḷḷāiki. Ekwe ij jab lukkuun ba bwe koṃ, whether koṃ jaba kōn $1. Ij jab ba. Ak ñe jej lukkuun keaak im iọkwe jerbal in, aikuj lōñ oktak. Hallelujah. Hallelujah. O Jisōs. Jibwe jaba eo aṃ. Ijeḷā ke Anij enaaj kaḷapḷọk. Jibwe jaba. Jillọk im jar ippaṃ bwe ij bar jar ippaṃ make. Jouj im jiṃor lelōñḷọk jaba kein ad ñan Anij. Inaaj jar. Irooj Jemem ilañ, ij bar itok im kōttāik eok. Kwaḷọk ke kwōj juon Anij in jouj im Anij in tūriaṃo. Kōmij itok Irooj bwe kōmin aini men kein wōjām. Aṃ men kein Irooj. Ak kwōj letok ñan kōm. Joñan kwōjjab aikuji. Bwe kwe eo kwaar kōṃṃane, kwe eo kwaar kōṃṃane bwe ri kōṃṃan rein ren kōṃṃani. Kwaar leḷọk mālōtlōt eo. Im mālōtlōt eo ear letok jeḷāḷọkjeṇ ñan armej rein aṃ. Mālōtlōt eo ej itok jān Jetōb Kwōjarjar. Im kwaar leḷọk bwe armej rein me raar kōṃṃani men kein ren jeḷāḷọkjeṇ. Irooj, ña ij claim e aolepen kōjeraaṃṃan eo aṃ. Jān kōjeraaṃṃan eo eḷap ñan kōjeraaṃṃan eo iñak eo joñan. Joñan ejjeḷọk closet in kōrreḷọk kōjeraaṃṃan. Im kōpeḷḷọk wūntōn lañ bwe kwaar ba ilo naan ko aṃ bwe kōmin mālejjoñok. Eñin kōmij itok bwe kōmin aini joortak kein, ṃōttan joñoul kein, jaba kein, aolep men kein otemjej ko me rej jerbal ñan church in aṃ. Irooj, ña ij jar im akweḷap ñan eok bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan armej rein aṃ. Ilo aer leḷọk Irooj, ren leḷọk ilo ṃool im ilo iọkwe. Kōṃṃan bwe kōmin juon wōt bōro. Building in kōmij jar ie Irooj, kōmij ṃōṇōṇō kake. Ak kwōtōḷọk ṃōṇōṇō bwe ijo kwōj jokwe ie. Ikōṇaan bwe kwōn kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Ro me rej kōṇaan likūti, ak ejjeḷọk. Kwōnaaj leḷọk ilo juon ṃool im ilo iọkwe. Āindein ij jar ilo etan Nejūṃ Jisōs, am wōj Ri Lọmọọr im Ri Iọkwe. Koṃṃool wōt. Hallelujah. Ṃool. Ilo ke jipijal ak choir, ṃokta jān ad ilọk ñan naan eo. Deacon. Deacon Blau. Ekwe ñe ejjeḷọk jipijal, jebar ke jutak ippān ṃokta jān ad karuwainene naan eo ej make tok ṃōntata. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jouj im jutak ilo ad karuwainene naan eo an Anij. Hallelujah. Ekwe joḷọk bōd kabbokbok ṃōk kiiō. Koṃṃool. Lewōj iọkwe in jutakḷọk. Kiiō eṃōj an mootḷọk jān jibboñ im mootḷọk jidik jān jukwan ban raelep im mootḷọk ñan jimattan in jutak. Ñan bar kakeememej aolep ñan ro rekar leletaer ilo raan ṇe an ṃwiin. Jān rainin im etal jej jino bōktok raan ko ad ñan ippān ri lale ṃani ṇe kab tikōn ṇe. Ñe kwōpojak, ñe rainin eo ear kōṃṃan bwe en itok ñan, jen bōktok ñan kiiō. Āliktata ilo 30 raan, ej dedeḷọk aolep raan bwe en jab juon raan, 31 raan wōt ak jab aolep ñan ippān owner eo, ḷōṃaro ṇe ren kōṃṃani jerbal kaṇe ren bōkḷọk. Enaaj ejjeḷọk ad ruṃwij ilo raan ṇe. Bwe enaaj eṃṃan aer lukkuun lale kōjeañ ke kōjeañ ej ṃool ñan jerbal in an. Aolep ri-Kristian rej aikuj ṃool kōn kalliṃur ko aer. Eṃōj kōmwōj ke, kōmwōj bar pojak ilo ri-Kristian. Kōmro kar tikōn Mike eo, kōmro kar kōnnaan ippān ḷeo im kōṃṃan aolep kain. Kōmro kar kalliṃur ñan ikijjien wōt ke, ikijjien wōj. Bwe juon raan jej leḷọk rainin. Ñe elōñ ḷōkapepok ko, ekwe, eruṃwijḷọk jenaaj kūr wōnāān im kwaḷọk. Ak ḷalem raan rej letok āliktata im jiljino raan enaaj wōr ḷe judge ñe jeruṃwij. Ijeḷā ke eñin kōṇaan eo ad wōj bwe kōj jen jab ruṃwij ilo rainin ad kiiō. Āinwōt eḷap ad ṃōṇōṇō bwe ewōr jikin ad jar. Ebaj ña ijaje koṃ. Ña ij kiki ak ña ij, āinwōt itok wōt limo bwe ña in itok in lale ṃwiin. Im elōñ iien jaar lukkuun lokjak kōn men in ṃōn jar. Jaar pād iuṃwin jet kōṃakoko an ro rej bōk eddo in ṃōko jej kōjerbali. Jej nōbar Anij iuṃwin minit, awa. Joñan eo rej letok, ekwe joñan eo jenaaj etal ie. Rej limit ad jar. Ak rainin, wōnṃaanḷọk ejjeḷọk limit. Ejekōṇaan jen jibboñ ñan jibboñ in juon ad pepe. Ñe ejekōṇaan juon wiik in baj jar wōt ilowaan ṃwiin. Ejjeḷọk eṇ enaaj bōbrae kōj. Ej ad wōt pepe. Im men eo eṃṃan in. Ejjeḷọk ad limit ñan pukot Anij im kōṇaan leḷọk ñan e nōbar im aiboojoj. Im kaṃṃoolol Anij kōn men in. Ej lo būruod im kōṇaan ko ad bwe jen maroñ in tōpar kain dein. Ekwe, ikōṇaan ṃoktata kaṃṃoolol Anij kōn iien in eṃṃan ibar maroñ in bōk kuṇaō ilo rainin. Āinwōt aō kar kalliṃur ñan Irooj ke aolep iien in aō mour, Irooj, inaaj jerbal ñan eok. Ilo iien eṃṃan, ilo iien ko reppen, ak inaaj jerbal wōt ñan eok Irooj. Ṃae iien ejeṃḷọk kūr eo aṃ ñan eō, enaaj bōjrak aō jerbal. Im rainin ij lukkuun kaṃṃoolol Irooj bwe ibar pād ijin. Eṃṃan ñan eō ilo raan ko remootḷọk. Āinwōt wiik eo emootḷọk. Ear eṃṃan im bar wiik in ej bar epād wōt im eṃṃan ñan eō. Ejjañin wōr juon iien ilo wiik kein ruo enana eḷap aer eṃṃan. Ij etetal ilo ankilaan Anij, ij mour ilo ankilaan Anij. Im Anij ej pād ippa aolep awa im minit. Ij jeḷā bwe unin an eṃṃan aō mour Anij. Ñe ear jab Anij im letok eṃṃan mour, iban kar eṃṃan aō mour. Kiiō ña ij jab include tōream kōn eṃṃan ko an ñan eō. Kōnke iien in aō make ilo aō kwaḷọk aō kōṇaan kaṃṃoolole. Kōnke ikōṇaan kaṃṃoolole bwe ibar maroñ in naaj kwaḷọk ta eo ekōṇaan bwe jen roñjake ilo jibboñin rainin ak raelepen rainin. Iar kajjitōk ippān Irooj kwōn letok juon naan ñan aō kōnono. Juon naan eo me enaaj kanooj in kaṃōṇōṇōik armej rein rej roñjake. Ejjab kōnke ña eo ij kwaḷọk naan in. Ak kwe Anij, kwe eo kwōj pād ilo naan eo aṃ. Im enaaj tōpar būruon armej rein rej pād im roñjake. Ren jab roñ ñan liaakḷọk, ak ren roñ im kōṃṃan ta eo naan eo aṃ ej ba, Irooj. Bwe eṃool, naan eo aṃ ej bōktok jeraaṃṃan, aenōṃṃan, ṃōṇōṇō kab lañlōñ im anemkwōj. ilo mour an ri Kristian. Ekwe Anij koṃṃool kōn mour eo aō maroñ in jutak ijin. Ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk, ikōṇaan bwe jen jillọk. Āinwōt aō kaṃṃoolol eok, ikōṇaan kaṃṃoolol eok ilo naan in jar ko aō im leḷọk eō make ñan e ilo kiiō āinwōt juon jāpe in jerbal ñan e. En kallineej jāpe in jerbal in an kōn men ko reṃṃan im ekaitotok limoin armej ñan roñjake naan eo aṃ. Im inaaj jar, jen jillọk ippād im inaaj jar. Anij, kōmij lukkuun kaṃṃoolol eok ilo jọteen in ak raelepen rainin. Kōmij kobatok ijin jān ke ej jibboñ ñan kiiō. Ejjañin kar ijjino iien in ak kōm ar baj jeḷā ke kwōpād ijin kōn ke kōm ar eñjake eok Anij ilo kōm ilo mour. Kōm ar ṃōṇōṇō ke kōm ar itok ñan ṃwiin. Āinwōt an kar Devid ba ke aolep iien ej ṃōṇōṇō ñe ej ilọk ñan ṃweo iṃōm. Kōm ar bar bōk mejatoto in im eñjake in an Devid ke kōm ar buñtok ṃwiin būruōm ear kar lukkuun eṃōṇōṇō. Bwe kōm jeḷā ke Anij kwōnaaj kōnono im kōm naaj roñjake. Im naan eo aṃ enaaj lukkuun in kōbbōkakkōk kōm ñan juon men eo kwōkōṇaan bwe kōmin kōṃṃane im kaiboojoj eok kōn jerbal ko aṃ. Kwōn kōjeraaṃṃan karijeraṃ kapit jān moñ eo ñan lọpiden eo ej lọk eō bwe in kōnono en kōn kwe Anij, mālōtlōt eo aṃ, mālōtlōt eo an Jetōb barāinwōt. En jab ilo mālōtlōt an armej, ak en ilo jeḷā mālōtlōt eo aṃ Irooj. Ij kajjitōk ippaṃ jouj Irooj im jipañ eō. Ejjeḷọk aō mālōtlōt kab kajoor. Ewōr wōt ilo kwe Anij. Im ij aikuj eok kōn mālōtlōt kab wājepdik ilo kōnono kōn naan eo aṃ. Ilo etan Jisōs ña ij jar, koṃṃool wōt. Amen. Ekwe jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Ilo katak in ad ilo raelepen rainin ewōr ṃōttan ṃōṇōṇō. Ewōr lañlōñ. Ewōr anemkwōj. Ṃōttan ko renaaj itok ilo katak in ad. Im ij ba, eo, jete ej ṃōṇōṇō ilo raelepen rainin en ba amen. Āinwōt ej jilu eṃṃan ḷalem ainikien ak ebwe an Paul jekaṇe. Koṃij jab ṃōṇōṇō ke? Jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Ekwe. Kaṃṃoolol Irooj. Bwe ijeḷā ke kōj jej jiṃor ṃōṇōṇō ak bōlen ṃōṇōṇō eo epād ia ilowa. Ñe eḷap im lukkuun ḷap enaaj overflow im jenaaj lutōkḷọk kake ṃōṇōṇō. Ak kiiō ikōṇaan bwe jen kōnono ippān doon ilo jebta kein ruo, ewōr ruo jebta jenaaj kōnono. Rej itok wōt jān juon bok. Im ijo naan eo ad enaaj itok jāne. Ikōṇaan bwe jen kōpeḷḷọk Baibōḷ ko ad ñan bok in Revelation. Revelation 4 jebta, 1 ñan 11 eoon. Kab ejja bok in Revelation wōt, 7 jebta, 9 ñan 17. Ekwe ebwe an aetok eoon kein, ak ikōṇaan bwe jen bōki aolep im kōnono ippān doon. Im jenaaj ijjino ilo Revelation 4 jebta, kab 11 eoon ñan 11 eoon. Im wanlaḷtak ñan 7 jebta, 9 ñan 17 eoon. Im ñe eṃōj ami wōj loe, jemaroñ ke ba amen. Jete ear bōktok an Baibōḷ? Markōs Joseph Kota. Ebwe an lōñ. Koṃ eṃṃool. Ekwe ro ejjeḷọk aer jouj im lukkuun roñjake naan kein. Naan kein ej an Jisōs. Im errein naan ko ekōṇaan bwe jen roñjaki ilo ālikin raelepen rainin. Im jenaaj kōnono ippān doon kiiō. Mejja, kiiō ewōr bar juon aō ṃōdānḷọk im iar lo juon kōjām epeḷḷọk. Im ainikien eo āinwōt ainikien jilel eo iar roñ im kōnono ñan e ṃokta, ear ba, kwōn wanlōñḷọk ñan ije im inaaj kwaḷọk ñan eok men ko raikuj in waḷọk tokālik. Ilo iien eo wōt iar kile aō obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ear wōr juon tūroon ilañ eo juon ej jijet ioon. Turin mejān ear romaak āinwōt dekā kein raorōk, jasper im carnelian. Juon iia ear kapool tūroon eo im unokan āinwōt dekā ko etan emerald. Ipeḷaakin tūroon eo ebar wōr 24 tūroon im 24 elder ro raar jijet ioer. Rej nuknuk mouj im pālpel crown gold. Jān tūroon eo ewaḷọk jarom im jourur im ainikien iññūrñūr. Jiljilimjuon pāle raar urur iṃaan tūroon eo. Errein jetōb ko jiljilimjuon an Anij. Iṃaan tūroon eo ear pād juon men āinwōt lọmọḷoon kilaaj, erreo wōt in dekā eo etan crystal. Ipeḷaakin tūroon eo ewōr emān menin mour ko rej pād ie. Ro obrak kōn mej iṃaan im ilikier. Piktok in menin mour eo ṃokta kein kajuon ear āinwōt laion. Eo kein karuo āinwōt koon in kau. Eo kein kajilu turin mejān ej āinwōt turin mejān armej. Eo kein keemān ej āinwōt eagle eo ej ekkāke. Kajjojo iaan menin mour kein emān ewōr jiljino pein ekkāke ko reobrak kōn mej ilik im ilowa. Ejjab bōjrak aer al raan im boñ. Ekwōjarjar, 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 Irooj Anij ekajoor bōtata, eo ṃokta im eo kiiō im eo enaaj itok. Menin mour kein emān rej al kōn al in kaiboojoj im nōbar im kaṃṃoolol ñan eo ej jijet ioon tūroon eo, eo ej mour indeeo, indeeo. Im ñe ej kōṃṃan āindein, elder ro 24 rej buñ iṃaan eo ej jijet ioon tūroon eo im kabuñ ñan eo ej mour indeeo im indeeo. Rej joḷọk crown ko aer iṃaan tūroon eo im ba, Am Irooj im am Anij, tōllọk im bōk kaiboojoj eo, nōbar im kajoor. Bwe kwe eo kwaar kōṃanṃan men otemjej, im kōn ainikieṃ raar pād im mour. Jen leḷọk kabbokbok. Hallelujah. Ekwe jen bar lale ilo 7 jebta, jenaaj kōnono jān 9 tok ñan 17 eoon. Ñe eṃōj ami loe, koṃwin ba amen. Jen kōnono kiiō. Ālikin men in iar reilọk im lo juon jarlepju ejjeḷọk emaroñ bwine oran, rej jān aelōñ otemjej im bwij otemjej im jowi otemjej kab kajin otemjej iṃaan Lamb eo, rej nuknuk mouj im rej jibwe kimejin ni baaṃ ko ilo peier. Raar laṃōj kōn iien ko eḷap im ba, Ad Ri Lọmọọr ej itok jān ad Anij eo ej jijet ioon tūroon eo kab jān Lamb eo. Aolepen enjeḷ ro raar jutak im kapool tūroon eo im elder ro im menin mour ko emān. Innām raar buñ pedo iṃaan tūroon eo im kabuñ ñan Anij im ba, Amen. Nōbar, aiboojoj im mālōtlōt, kaṃṃoolol, wūjtak im kajoor im maroñ rej an ad Irooj Anij indeeo im indeeo. Amen. Juon iaan elder ro ear kajjitōkin eō, wōn raṇ rej nuknuk mouj? Iar ba, Ijaje, kwe wōt kwōjeḷā. Im eba ñan eō, Erraṇ ej ro ioon dibuk ilo menin eñtaan eo eḷap. Raar nukūaer kōn kōmooji kōn bōtōktōk Lamb eo. Eñin unin aer jutak iṃaan tūroon eo an Anij im jerbal ñan e raan im boñ ilo tempeḷ eo an, eo ej jijet ioon tūroon eo enaaj peer im kōjparok er. Rejāmin bar kwōle im maroñ. Ak aḷ ak jabdewōt men bwil ro rekajoor rejāmin tile er. Bwe Lamb eo ej pād ioḷapeer tūroon eo naaj aer Jabōt. Im enaaj tōl er ñan unin dān ko dānnin mour. Im Anij enaaj kōṃōrāik dānnin kōmjaaḷaḷ otemjej jān mejaer. Hallelujah. Jen leḷọk kabbokbok. Aolep men in mour ko ilo lañ, koba elder ro kab men in mour ko, rej nōbar Anij. Āinwōt inaaj kōnono kōn juon naan, eto an waḷọk naan in. Ak ejejjet bwe Anij en kakememej kōj ilo rainin. Ij jab jeḷā etke, ak ej an wōt im ankilaan kōn naan eo an. Im naan eo ad eñin ej ba, ainikien lañ. Bok in Revelation ej jeje in John ri-kaḷoor. Ke ear Jisōs. Raar bōke im kalbuuji im keeñtaan e ilo aelōñ ṇe rej ṇa etan Patmos, juon jikin. Ke ear pād ilo Patmos im kalbuuj im eñtaan, Anij ear waḷọkḷọk ñan e im ear ba ñan e jet naan. Ij ba ñan eok jet men ko renaaj waḷọk tokālik. Im ear waḷọk ñan e. Aolep men repojak, ej ba ñan John, repojak in waḷọk. Im ej ba lañ eḷap an ṃan im ṃool. Lañ eṃool. Kiiō jenaaj ḷōmṇak kōn ainikien lañ. Ewōr jet ainikien ko, ainikien lañ renaaj waḷọk im jenaaj roñjake. Ebar wōr ainikien mour in ko jej roñjake aolep raan. Ainikien lañ ejej an waḷọk ñan armej. Ej waḷọk wōt ñan ro me rej lukkuun kōpeḷḷọk lọjilñier im karreoik lọjilñier bwe ren roñjake ainikien eo jān lañ, ta eo ej ba. Kōnke rekōṇaan roñjake ta eo Anij ej ba, ta eo Jetōb Kwōjarjar ej kōnono ñan er, im ta eo ej kōnono, Jisōs ej kōnono ñan kōj rainin. Ke elder ro im pris ro im men in mour ko raar roñjake, raar al kōn juon al in nōbar. Ekwōjarjar, ekwōjarjar, ekwōjarjar Anij in inelep eo. Ebar ejjeḷọk Anij. Eñin naan eo raar roñjake jān lañ. Ainikien lañ. Im ej ba ainikien lañ, ekkā ear roñjake ṃōṇōṇō, lañlōñ, kab aenōṃṃan im anemkwōj. Errein ainikien ko, ainikien lañ. Ñe jenaaj wanlōñḷọk ñan lañ juon raan, kwōban bar roñjake ainikien ko, ainikien mour in. Ak kwōnaaj roñjake ainikien ko, ainikien lañ. Kwōj jino wōt im pād iṃaan kōjām eṇ ilo tūroon eṇ, ak kwōj roñjake lelaṃōjṃōj, kabbokbok, aolep kain ko jej kōṃṃane kiiō ilo iien kabuñ kein ad, jenaaj roñjake i lañ. Kōnke ainikien lañ. Kwōban bar roñjake ainikien inepata. Kwōban bar roñjake ainikien complain. Kwōnaaj roñjake ainikien ṃōṇōṇō. Rej lekilleia ilo mejatoto im ilo lañ. Enjeḷ raṇ rej kwaḷọk aiboojoj eo an Anij ilo men in kōṃanṃan ko an, eḷaptata ilo aer nōbar Anij im iọkwe. Lañlōñ. Rej jibwitok, elōñ aer rebbā im aolep kain ilo lañ. Men in kōjañjañ ko me reṃṃantata ainikien, rej kōjañ im kōṃṃan bwe ainikien lañ en waḷọk kōn ainikien juon aiboojoj ñan aer kautiej Anij eo, Anij in lañ. Etōllọkin bwe aolep men ren aiboojoj im ren aiboojoj ñan Anij. Ainikien lañ. Ṃōṇōṇō. Lañlōñ. Kab kaṃṃoolol. Rej kaṃṃoolol Anij koṃṃool, rej bukwelōlō iṃaan throne eo. Buñḷọk ioon bukweer, Anij koṃṃool, Anij koṃṃool, Anij koṃṃool. Ej ainikien lañ kaṃṃoolol. Im aolep ro rej yokwe Anij ilo mour ko aer, ej ainikien ko in rej aikuj roñjake aolep raan. Ṃōṇōṇō, lañlōñ kab kaṃṃoolol kōn jerbal in kōṃanṃan eo an Anij eṃṃan. Ejjab men in wōt, a lọmọọr eo an eṃṃan ñan kōj rainin. Ewōr ke juon enaaj ba enana lọmọọr eo an Anij? Ejjeḷọk. Ejjeḷọk juon ilo men ilo laḷ in ṃōṃan in wōt kōṃanṃan eo an Anij ilo lọmọọr eo an. Aolep gold im silver im men ko raorōk ilo laḷ in rejjab bwe ñan lọmọọr in kar armej. Lọmọọr eo an Anij ilo Jisōs Kraist Nejin. Ebwe. Ebwe. Eḷap an bwe. Ñan ña ebwe. Im eñin ainikien ko ña ikōṇaan roñjake. Bwe in leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij kōn kōṃanṃan eo an im lọmọọr eo an. Bwe rebwe ñan ña. Koṃṃool Anij. Ainikien mour in. Meḷeḷein enaaj ba ainikien mour in ke? Meḷeḷein ainikien laḷ. Ainikien laḷ in. Ainikien laḷ in ekkā ad roñjake ainikien inepata. Elukkuun nana ad mour ilo rainin. Etke rej baj āindein eō inepata eo? Ainikien laḷ in. Kwōj kajjioñ kappukot jikin joñan ilo mour eo aṃ ilo laḷ in, a eban kwōban loe. Ṃae iien kwōnaaj itok bwe kwōn roñjake ainikien lañ, kwōnaaj joḷọk ainikien, roñjake ainikien laḷ in. Im ejako, kwōban bar inepata. Kwōnaaj ṃōṇōṇō wōt. Kōnke ainikien lañ ṃōṇōṇō im lañlōñ. Ainikien laḷ in ekkā ad roñjake ainikien akwāāl. Ainikien akwāāl ej ainikien laḷ in. Kwōban joḷọk akwāāl jān eok. Kwōj naaj baj akwāāl wōt. A unin an ej jako akwāāl jān jet armej kab jet ri-pālele, bwe eḷaptata aer akwāāl ri-pālele. Rej rọkwōj doon aolep iien, jet iien ñe rej inepata ippān doon, rej rọkwōj doon ke eḷap akwāāl. Ñe rejaje ainikien lañ, meḷeḷein ainikien Anij, ainikien Jisōs, im ainikien Jetōb Kwōjarjar. Ñe rejaje, renaaj aolọt, aolọt, im rọkwōj doon aolep iien. Hallelujah. Aolep ri-Kristian ro rej ṃool im rej yokwe Anij, im rekōṇaan mour ñan Anij, im eṃool ilo būrueir, reban bar rọkwōj doon, reban bar akwāāl, renaaj ṃōṇōṇō im lañlōñ im kaṃṃoolol Anij. Kōnke rejeḷā ainikien lañ. Ejjab ainikien inepata wōt im akwāāl. Ak ainikien ḷakpepel ko ilo mour in. Bwijin, bwijin ḷakpepel. Ekkā an laḷ in ro letok ainikien in. Ḷakpepel. Jet men ke jepok kake. Jekdọọn men kaṇ me rejjab aorōk bwe jen pok ak jepok. Ejjab juon men in kōttōpar bwe jen pok ak jepok. Etke? Kōnke ejako ainikien lañ ilo kōj. Pukot ainikien lañ. Epād ilo naan eo an Irooj jaar kōnono. Jon ekar roñ ainikien jet enjeḷ. Ej ba ikar bar roñ juon ainikien ej ba ñan eō, kwōn wanlōñtak ije bwe ña in ba ñan eok jet men. Im kwōnaaj roñjake im lo ta, ainikien ta. Ear roñjake im roñjake im lo ainikien ṃōṇōṇō. Ej ainikien lañ. Ḷak kappukot ilo mour in eḷap. Kōj jej aikuj bwe jen ilọk jān ḷak kappukot. Pukot ṃōṇōṇō im lañlōñ. Ainikien laḷ in, ke ear roñjake eñtaan, ainikien eñtaan. Kab ainikien ko jet, ebooḷ ainikien ilo laḷ in. Ak ewōr wōt jet ainikien ko iar kōṇaan bōktok bwe jen kate kaki kab ḷōmṇak kaki. Joḷọk bōd. Ainikien kein eḷap aer ṃōṃan. Im enaaj waḷọk ta eo ñe ej waḷọk ainikien kein ñan kōj. Ej ba ainikien lañ ej bōk kōj. Ainikien lañ ilo iien eo kwōj roñjake. Bwe kwō jab roñjake ainikien lañ ilo jabdewōt jikin. Kwō aikuj roñjake ainikien lañ ilo iṃweiṃōn Anij ilo laḷ in. Ilo an ṃōn jar eo. Ñe jej roñjake ainikien lañ ilowaan ṃwiin ñe jej kabuñ, ainikien in ej bōk kōj ñan ippān Jetōb. Anij ej Jetōb. Im ro rej kabuñ ñan e ren kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Im aolep iien jej pād ippān Jetōb ilo lañ, ilo raan eṇ an Jetōb, ejjeḷọk juon men jenaaj jook kake. Jeban mijak in kabbokbok, jeban mijak in lelep eṃōj, jeban mijak in kwaḷọk ainikien eo kwōnaaj kwaḷọk, kwōj kwaḷọk wōt aiboojoj eo an Anij im utiej eo an Anij. Kwō pād ilo raan eṇ an Jetōb. Kōnke eṃōj an Jetōb Kwōjarjar bōk kōj im likūt kōj ippān kōn ainikien eo an. Jeṃōṇōṇō. Ejjeḷọk inepata. Ejjeḷọk complain. Aolepen ainikien ko an laḷ in rejako. Eṃōj an itok ñan raan eṇ an Jetōb. Jepād ilo ainikien ko an lañ bwe jen kwaḷọk an aiboojoj Anij. Etke jej kōṇaan wōt roñjake ainikien ko reḷap aer kappukot im ejjeḷọk tokjāer? Koṃṃool Jisōs. Jen lale ilo Sam. Ikōṇaan bwe jen riiti aolep eoon kaṇe. Elōñ eoon ko renaaj jipañ kōj bwe jen lale ilo eoon kein ilo Sam 23 eoon. Epeḷḷọk Baibōḷ ko ami. Eṃṃan kōj jen jiṃor kōnono ippān doon. Jen kōnono kain eṇ ewōr an Baibōḷ im kōnono ilo juon meḷak bwe ro ejjeḷọk aer Baibōḷ ren eṃṃan aer roñjake. Ḷak eḷaññe eṃōj an lo Sam 23 eoon, jemaroñ ke jouj im kōnono ippān doon. Jen kōnono kiiō. Ak kwōj pād ioon tūroon eo aṃ kōn aṃ kwōjarjar, im kwe eo Israel ej nōbar eok. Kwōj pād ioon tūroon eo aṃ kōn aṃ kwōjarjar. Devid ear roñjake ainikien lañ im ej leḷọk ñan Anij utiej im kwōjarjar. Kōnke ainikien eo ear roñjake ear bōk ñan ijo Jetōb ear pād ie bwe en kwaḷọk an iọkwe Anij im kaṃṃoolol Anij kōn būruon eṃool. Im Sam in ej kwaḷọk bwe armej ro doon Anij, etōllọkuer bwe ren nōbar Anij. Armej ro doon Anij. Etal lọkud bwe jen nōbar Anij. Jejjo ñan wōn ilo iien kabuñ ko ad bwe jen leḷọk ñan jet bwe ren bar nōbar? Ej kōjwōj aolep eo jej aikuj bōk nōbar ko an doon im kwaḷọk an Anij aiboojoj ilo kōj bwe jej roñjake ainikien Anij, ainikien ṃōṇōṇō, ainikien lañlōñ im ainikien aenōṃṃan. Ej kōj kōṇaan laḷ in jeḷā ke Anij in ad eṃool. Ke eḷap ad kobrak lọjilñin kōn ainikien eo, ainikien laḷ in. Jen letok Jon 16, Jon 3:16, im kuruj lọjilñid bwe en jako ainikien ko an laḷ in, jen roñjake wōt ainikien lañ, bwe jen leḷọk utiej im aiboojoj ñan Jisōs Kraist. Koṃṃool Jisōs. Etal lọkud bwe jen nōbar e. Lale 21 ñan 1. Jab āliklik kōn armej eo iturin. Jab mijak armej eo iturin. Bwe Baibōḷ ej ba kwōn jab mijak armej, kwōn mijak eo enaaj kọkkure aṃ. Jab mijak armej ro reban kọkkure ad. Jen mijak Anij eo enaaj kọkkure mour ko ad. Ñe kwō kōṇaan nōbar, nōbar im kwaḷọk kōṇaan eo aṃ. Jab ṇooje. Jab nipiji. Kwaḷọk e ñan Jisōs Kraist, kwōj jab kwaḷọk ñan juon, kwōj kwaḷọk ñan aiboojoj eo an Anij. Kōnke kwō roñjake ainikien lañ. Im kwōjeḷā etke jet rej jab bōk kuṇaer ilo nōbar, rej jañin roñjake ainikien lañ. Āinwōt aō ba rej aikuj kōpeḷḷọk ñan Jon 3:16. Im kwōlo ke rej ṃaan kaṇ me jukjuk. Eboorak kōn kōbo in lọjilñid. Meḷeḷein ainikien laḷ. Ej joḷọk ainikien lañ im letok ainikien lañ. Baibōḷ ej ba ijo ewōr nōbar ie, Anij ej pād. Ijo ewōr nōbar ie, Anij ej pād. Etke Anij ej pād ijo ewōr nōbar ie? Kōnke ej roñjake ainikien eo, ainikien lañ eo an rej nōbar im kaiboojoj Anij. Im ijo jemaroñ eñjake Anij ie. Ainikien nōbar ej ijo jemaroñ in eñjake an Anij pād ippād. Ej ainikien nōbar. Kwōban bajjek, al bajjek im bajjek, kukure, kukure, kwō eñjake Anij. Kwōban. Ṃae iien kwōnaaj leḷọk eok ñan Anij ilo nōbar im ilo kaṃṃoolol im ilo kwaḷọk aṃ kautiej e, kwōnaaj lo ke Anij ej pād ippaṃ. Kwōnaaj eñjake. Bwe Anij enaaj bōk eok ilo juon wāween eo kwōj jañin kar pād ie, im kwōj kab naaj loe, im ej aṃ kōṃṃane, kwōj kōṃṃane kōn aiboojoj eo an Anij, im kōn ṃōṇōṇō eo aṃ, kwōj lo kōn roñjake ainikien lañ, ej kwaḷọk ñan eok ta eo kwōn kōṃṃane, im kwōj kōṃṃane. Ainikien in ke eḷap an ḷap im aorōk. Kōnke ej bōk kōj ñan ijo jenaaj lo anjọ im anemkwōji. Ia eo? Ilo lañ. Ainikien lañ. Jenaaj anjọ im anemkwōj. Rainin jej jañin anjọ im anemkwōj ilo laḷ in. Jidik, jet iien jej anemkwōj, jet iien jej lokjak. Jet iien jej anjọ, jet iien jej lokjak. Kōnke jej pād wōt ilo laḷ in. Ak ñe jenaaj wanlōñḷọk ñan lañ, ekwe jenaaj lukkuun rōḷọk im ṃōṇōṇō. Bōtaab jeran ñe jej pād ilo laḷ in im lokjak kōn aolep men im edik ad anjọ ak ejjeḷọk ad inepata. Bwe jejeḷā ainikien eo jej roñjake aolep raan. Ej ainikien ṃōṇōṇō, ejjeḷọk inepata ippād. Kōpeḷḷọk ñan Rom, joḷọk bōd, 2 Korint. 2 Korint 3. 9 ñan 17. Jen ṃōk lale ta ṇe Paul ej ba ilo 2 Korint. 3 jebta, 9 ñan 17 eoon. O, 17 eoon, jen kōnono 17 eoon ilo Korint 3, 3 jebta. 17 eoon, joḷọk bōd. Ñe eṃōj ad loe, Rom 3:17 eoon, jemaroñ ke kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Innām Irooj eo ilo eoon in ej Jetōb eo. Im ilo Jetōb eo Irooj in ej pād ie, ewōr anemkwōj. Ijo Jetōb ej pād ie, ewōr anemkwōj. Ia eo Jetōb enaaj pād ie? Ijellọkun an Jetōb pād ilowaan ṃwiin ilo iien jej kabuñ, Jetōb ej pād ilo būruod. Im ñe Jetōb enaaj pād ilo būruod, kōj armej in anemkwōj im ṃōṇōṇō. Ejjeḷọk inepata. Jej ṃōṇōṇō, Jetōb ej letok ṃōṇōṇō eo an ñan kōj. Jeran ñe ejjeḷọk kijer. Jeran ñe armej rej ba ṇae kōj. Jeran ñe ejjeḷọk enaaj lotok kōj. Im jeran ñe ro lukud rej dike kōj. A jej ṃōṇōṇō bwe Jisōs ej lukud eo epaktata. Im ebooḷ ṃōttan Jisōs ej enjeḷ ro ilañ ej ṃōttad. Hallelujah. Jeḷā ad aorōk, Anij ear jab kōṃanṃan kōj im kōjool kōj. Ej kaorōk kōn ke ej ṃōttan ānbwin eo an. Im ekōṇaan bwe ānbwin in an ippān en ṃōṇōṇō. Im en lañlōñ. En anemkwōj, ejjab kōṇaan bwe jen lokjak, ejjab kōṇaan bwe jen būroṃōj, ejjab kōṇaan bwe jen kōṃṃani men ko me rej men in leḷọk kōj. Ekōṇaan bwe jen kōṃṃani men ko rej men in leḷọk kōj bwe jen ṃōṇōṇō. Im hallelujah aolep raan bwe Jisōs ej ad Kiiñ. Amen. Ij ba wōt ke ña ij etetal ilo throne eo. Wow, juon an eṃṃan. Ejjeḷọk ejeraaṃṃanḷọk ilo mour in jān kōj. Jet armej rej ba, o, lukkuun jekōṇaan eo ṇe bwe ettā ippān baaṃle eo an laḷ tata eban aḷap im irooj. Ejjeḷọk tokjān aḷap im irooj ilo laḷ in bwe juon raan enaaj jako aḷap im irooj. Ak aḷap im irooj ippān Jisōs Kraist, jen jino ñan lañ kwōj aḷap im irooj, pris, pris ippān, pris raṇ. Ekwe eṃṃan ke? Jab po ilo ainikien ko an laḷ in. Eḷap aer kapoñ. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe ewōr men in juon emaroñ kile ilo mour eo an im kaṃoole. Bwe eḷaññe jej nōbar ilo kanniōk, jeban eñjake Jetōb. Jenaaj itok wōt im jijet im jekiki. Juon ad mootḷọk ilo laḷ in. Ak ñe kwōnaaj kabuñ ilo Jetōb, kwōnaaj eñjake eṃool. Bwe kilōm āinwōt ej, etan aer ba, ekkid eañeañ. Kwōban jijet. Rej ba ta ḷe kijak ṇe etal ilo jān an, ewōr jorrāān ippān ke ejjab kōtōt. Ak eṃōj an Jetōb jino idik eok bwe kwōn lo eṃṃan eo an. Kiiō kwōban jijet. Eitok wōt bwe kwōn jutak. Kwōban aer likūt aelōñ eo im ṇooje. Eitok wōt bwe kwōn ḷōmṇak, hallelujah! Atala rabaka ria baka tamarmi. Bōjrak. Ak ej ba, ak eḷaññe jej nōbar im kabuñ ilo Jetōb, ewōr juon anemkwōj in kabuñ ippān. Ewōr juon anemkwōj in kabuñ. Ekōjkan an anemkwōj in kabuñ? Koṃ leḷe, koṃ maroñ jeḷā ta. Bwe ṃokta kwaar jaje jutak, kwaar jaje kabbokbok, kwaar jaje laṃōjṃōj. Ak ilo iien eo kwōj kabuñ ilo Jetōb im ilo ṃool im kautiej Anij ilo mour eo aṃ, ej itok wōt bwe kwōn jutak, ej itok wōt bwe kwōn laṃōj. Kōnke Jetōb epād ippād. Im ainikien eo ainikien lañ ṃōṇōṇō ke Jetōb ear bōkḷọk e ñan rā eṇ an. Ejako aolep men otemjej epād ṃōṇōṇō lañlōñ. Ejjeḷọk men in bōbrae kōj bwe jen būroṃōj. Bwe jej ṃōṇōṇō wōt, ṃōṇōṇō wōt. Ej ba ainikien lañ, men eo kein karuo. Ainikien lañ ej bōk kōj ñan iṃaan tūroon eo an Anij. Wow. Ej baj eṃṃan. Kwōpād ilo laḷ in, ak kwōroñjake ainikien lañ āinwōt kwōpād ilo ṃaan tūroon eo an Anij. Kwōkobaḷọk ippān enjeḷ raṇ 24 im elder raṇ im menninmour raṇ emān. Elder raṇ rej nōbar im kaṃṃoolol Anij, rej pālpel, rej men kaṇ wōjaer. Gold reḷap aer aorōk im eṃṃan. Rejjab kea kōn gold im eṃṃan eo an, rej jibwi im pātiki ñan ilaḷ bwe renaaj kautiej Anij kōn eṃṃan eo an kab kajarjar eo an. Kwaḷọk ke Anij eutiej. Rainin jej ḷōmṇak gold eaorōk. Ak lañ eḷap an booḷ gold ie. Ak elder ro raar jab kaorōk gold ko. Ewōr juon men eo eaorōk ippāer. Ainikien lañ ke Jisōs ej waḷọk ñan er. Raar kōṇaan lukkuun kwaḷọk aer kōṇaan nōbar. Jekdọọn men ko reṃṃan tata ilo bar ej pād ilōñ ioon bar aer. Ak jibwi im pātpāti ṇa ilaḷ. Ejjeḷọk tokjāer. Ak rej laṃōj im ba, ekwōjarjar, ekwōjarjar, ekwōjarjar. Eñin al eo jenaaj kobaḷọk ippān enjeḷ raṇ kab ippān elder raṇ im menninmour kaṇ emān. Jenaaj kobaḷọk im jenaaj pād im ba, ekwōjarjar, ekwōjarjar, ekwōjarjar iṃaan tūroon eo. Jej raan im bok 24 awa, ekwōjarjar, ekwōjarjar, ekwōjarjar. Jeban ṃōk. Ej kwaḷọk an Anij eṃṃan. Jen kōpeḷḷọk ñan Revelation. Revelation 3 jebta im 20 eoon. Revelation 3 jebta 20 eoon. Ñe eṃōj ami lo, jen kōnono ippān doon ṃōk. Kōnono kiiō, roñjake, ij jutak iṃaan kōjām im kōḷḷaḷḷaḷ. Eḷaññe jabdewōt armej ej roñjake ainikieō im kōpeḷḷọk kōjām eo, inaaj deḷọñ ilowaan ṃweo iṃōn im ṃōñā ippān Im inaaj ṃōñā ippa. Wow. Ñe enaaj kōpeḷḷọk kōjām eo im inaaj deḷọñ, Jisōs ej ba, inaaj ṃōñā ippān im enaaj ṃōñā ippa. Ke jej kōpeḷḷọk kōjām eo ñan Jisōs Kraist būruod, im Jisōs ej deḷọñtok, jej roñjake ainikien lañ, im jej ba jepād ilo throne eṇ kōnke jej lo an Jisōs kōnono. Eṃṃan ke? Wow. Ewōr an Jisōs, ewōr ad kōjām. Io kōjām eo ad, būruod. Ñe jeban kōpeḷḷọk e, eban peḷḷọk, Jisōs eban deḷọñ jedan ñe ear kōṃanṃan kōjām, emaroñ kekeel būruod im joḷọk būruod aer ban. Ej kōttar ṃae iien jenaaj kōpeḷḷọk e. Enaaj kōḷḷaḷḷaḷ an im boñ, raan im boñ. Kōpeḷḷọk e, kōpeḷḷọk e. A ejjañin peḷḷọk būruod, enaaj baj kōḷḷaḷḷaḷ wōt. Ṃae iien būruod enaaj peḷḷọk, enaaj bōjrak. Ej juon aenōṃṃan an jouj. Ñe en kar jined im jemād ṇa rej jokwe, jej pād im jeḷā kar itok kōḷḷaḷḷaḷ. Rerupe kōjām eṇ im deḷọñtok ṃan kōj. A Jisōs ej jab. Ejjeḷọk juon naan eo enaaj kwaḷọk ñe eto aṃ kōpeḷḷọk būruōṃ. Enaaj kadeḷọñ. Itok bwe kwōn ṃōñā ippa im inaaj ṃōñā ippaṃ. Ejjab ba etke kwaar jab kōpeḷḷọk im eto aṃ kōpeḷḷọk, kwō ban bar ṃōñā ippa. Ak itok. Ainikien eṃōrā. Itok. Itok. Kōjro ṃōñā. Kwōj ṃōñā ippa, ij ṃōñā ippa. Ejjeḷọk ej ṃōñā ippān Jisōs, ejjeḷọk ej ṃōñā ippān Jisōs. Kwe kab ña. Hallelujah. Im etke jej jab leḷọk kabbokbok? Ke kakōḷḷe ko renno tata. Kakōḷḷe kaṇ ilo laḷ in jet raan rej meñ. Jet raan rej, etan aer ba, lirawe. Ak ṃōñā in ippān Jisōs ejjeḷọk ṃoor. Kāāl wōt, kāāl wōt, kāāl wōt. Ke kōjro naaj ṃōñā ippān. Etke edik ad bar leḷọk kabbokbok kōjro ṃōñā ilo tebōḷ eṇ ennọ? Woo! Hallelujah! Ālikin ad invite bwe en deḷọñ, enaaj deḷọñ. Im ālikin an deḷọñ im itok ñan ippād, ej bar kōpeḷḷọk kōjām eṇ an make. Ewōr an make kōjām. Kōjām eo ej, ña iaḷ im ṃool im mour. Ejjeḷọk enaaj ilọk ñan Jema eḷaññe ejjab kōn eō. Kōjām eo ñan ippān Jemān ej e. Ñe eṃōj ad kōpeḷḷọk kōjām eo ilo būruod, kōjām eo an būruod, Jisōs enaaj kōpeḷḷọk kōjām eo an ñan aelōñ in lañ bwe jen deḷọñḷọk im pād ilo throne eo im hallelujah raan im boñ. Hallelujah. Eṃōj aḷọk. Ij kōjeṃḷọk katak in ad juon raan. Ak eṃōj an ijaje in ej batta. Ṃool an. Jen kōjeṃḷọk iien in kōn 186. ṃaik jouj im jino al in ñan kōj. Jet eo. Jet eo nōṃba eo rūkaki. Kwōn maroñ jino al in. Jet eo nōṃba eo. 356. 356. Hallelujah. Iien in ej peḷḷọk ak ej jeṃḷọk iien kabuñ eo. Anij en kōjeraaṃṃan kōj, jen leḷọk eḷap kabbokbok ñan Jisōs. Jejeraaṃṃan bwe Anij Jisōs ear lotok kōj, Jetōb Kwōjarjar ear lotok kōj barāinwōt. Eñin kōṇaan eo ad eṃṃan tata im aikuj eo ad eḷap in. Bwe aolep iien jej nōbar jān pād ippān Anij ilo raan kein ad. Enaaj juon kabuñ eṃṃan. Inaaj kōtḷọk iien in ñan tikōn Etin kab tikōn rein ṃōttan.